Ашкол ахьыҟам ақыҭа ухаҿы иузаагом. Иуҳәар алшоит уи ақыҭа гәеисырҭоуп ҳәа. Уаҟа ахатәы бызшәа анықәыҩуа еиҳау насыԥ ыҟамзар ҟалап. Мархьаул ақыҭа атәы ҳҳәозар, араҟа иҟаӡам аԥсуа школ, аха иҟоуп аԥсуаа, урҭ рыхшара. Абар уажәшьҭа хышықәсоуп 24-ҩык ахәыҷқәа есҽны Мархьаулантәи Аҟәатәи Комаров ихьӡ зху афбатәи абжьаратә школ ахь иаауеижьҭеи изымҩатәны ицо ауаа ирхьԥшны. Шәазхәыц, уи шаҟа иуадаҩыз: ашьыжь шаанӡа агылара, шьыжьхьафара, анаҩс ирлас аанҿасырҭахь анеира ашкол иагымхарц азы. Абас адыррахь рымҩа хан арҭ ахәыҷқәа. Аха амш цәгьақәа раан иҟалалон ашкол ианагхозгьы. Убри аҟнытә аҭаацәа ирыӡбеит афымцамчи атранспорти рминистрра иадҵааларц, уаҟа ирласны ирхаҵгылеит. Анаҩс аҳәынҭқарра ахада иҿынӡа инаргеит, иара идҵала ахәыҷқәа рзыҳәаны ибжьаҵан амаршруттә машьына. Сара Мархьаул сынхоит, сара ҩыџьа ахшара сымоуп. Хышықәса раара ҵуеит абас ҳгәақәуеижьҭеи, аха сынтәа нас ҳцан аҽакын, даара ибзианы иаҳзалҵит. Ҳхәыҷқәа зегь маршруткала иргоит, иааргоит. Ҳхәыҷқәа зегьы нас ашкол ахь ианнеиуаз игылан, изааӡомызт, ақәа уан, асы уан, игәаҟха нас убыс иаауан, аха сынтәа нас даара маршруткагьы ҳарҭеит, иҭабуп идуӡӡаны, ахәыҷқәа даара ргәалазыҟарҵара ибзиоуп. Лассы-лассы ашкол иагхозма ахәыҷқәа, изгоз амашьына ахьыҟамыз иахҟьаны? Даарагьы иагхон ахәыҷқәа, ианзымцозгьы иаан, нас амш аныцәгьаз, даара ицәгьан, ахәыҷқәа зцаӡомызт. Мчыбжьыклагьы ианагхоз иаан, ҩымш-хымш ианагхозгьы иаан. Мархьаул ақыҭа иқәынхо ауааԥсыра аҳәара иҟарҵаз инақәыршәаны, аҳәынҭқарра ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжаниа ихьӡала Аԥсны аҳәынҭқарра аенергетикеи атранспорти рминистрра, иара убас Аҟәа ақалақь атранспорт напхгаҩы рыцхыраарала ақыҭа Мархьаул инарышьҭит автобус инхо аҵаҩцәа рзыҳәан. Хәыда-ԥсада иныҟәцоз Кьалашәыртәи абжьаратә школ номер 6. Камаҷыҷ афбатәи акласс аҟны аҵара лҵоит. Лӡамҩа ҟаԥшьи лыбла гәыҭбаақәеи иаразнак ухырхуеит. Лыхьӡ лара илықәнагаҵәҟьоуп. Аҭыԥҳа илҳәоит ишылцәуадаҩыз есҽны ашкол ахь ацара, аха амаршрутка бжьарҵеижьҭеи еиҳагьы сгәырӷьаҵәа сцоит ҳәа азгәалҭеит Камаҷыҷ. Сара ашьыжь 8 рзы сгылон, нас сан дсыцын, сашьцәа хҩык сымоуп, исыцын, ашьыжь ҳгылан аостановкаҿы, амашьынақәа ҳарзыԥшын, ақәа уан. Нас амаршруткақәа анҳау, убасҟак ҳгәырӷьан ҳаҟан, нас аурокқәа анынҵәалак ҳаиуан, ҳҭатәон. Сара знык сангылаз ақәа ӷәӷәаны иауан, ацара сҭахӡамызт. Насгьы мама илҭахӡамызт ашьҭра, аха нас анценкақәа иагдырхон лҳәон, нас убыс. Ҭамаз Нарманиа уажәшьҭа 7 шықәса иреиҳауп амаршруттә машьына ныҟәицоижьҭеи. Иара ақалақь аҟны ауаа мҩаныгоит, аха ҳазҭоу аҵара шықәс иалагеижьҭеи Мархьаулантәи ахәыҷқәа раагара знапы иану дыруаӡәкуп. Ахәыҷқәа ҳгоит, иааҳгоит, мышк-ҩынтә ҳныҟәоит. Ашьыжь са, нас, 8:30 уа сдәықәлоит, нас хәыҷык заа снеиуеит, 10 минуҭк, 5 минуҭк шагу. Убра хыџьара саанкылоит, аамҭа рдыруеит, ахәыҷқәа ҭалоит, иаазгоит, абра иоусышьҭуеит. Амаршруттә машьына рныҟәцаҩцәа хҩык ыҟоуп, амашьынақәагьы хԥа. Рҽеиҭныԥсахланы аус руеит. Ашьыжь Мархьаулантәи ахәыҷқәа ааргоит, анаҩс 4 рыбжазы ашкол аҿы иааины игылоит. Иааиуа ааит, астудентцәа ауп ҩыџьа, абра агәы иҭоуп, убырҭгьы ҳа иҳацныҟәоит, уаантәигьы иааҳгоит, абра иҭыҵуеит агәы, санцо, наҟ ала игылоуп, абра саанкылоит, иааиуеит, иҭалоит. Иазгәаҭатәуп амаршруттә машьынақәа шеиқәыршәоу иахәҭоу зегь рыла. Аҳауа ҭышәныртәалагақәа рымоуп, иара убас аинтернет. Иҳәатәуп, ас еиԥш ахәыҷқәа атранспортла реиқәыршәара аҳәынҭқарра есымза 80 нызқь мааҭ инареиҳаны ишазтәу. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра.